Mano udah di tanah rantau, mano uni di rantau orang. Kok tadaga uni jo kampung jo korong kampung jo halaman. Talambe pulang ke nagari. Ingin juo mencari kampung. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official. Ado di Sinar Rabab Siril Asmara. Buliet tadaga jo korong jo kampung. Jangan lupa pak tua ketik YouTube Sinar Padang Official Siril Asmara. Duduk baju untai malang di atele anak batu bulielah mama larang jauh karimo larang ayo oh bulielah memandang larang jauh karim bolara ayo tadilah kaset kamang olah nomor lah satu kinilah kamasuk oka nomor ladu tolong larang rantau olah tolong dibawa
sadang hujan labe cindur mato menari jo cindur mato menari juo tekicu orang namanya tekan lo orang nama Kota kalau orang nama samo di sinan kalau kok dipandang indah to etong lamo o tumpak di badan cindur mato nyopai kabilik dalam satu cotibo dalam bilik obat tamu jo putih bonsu nyoba badan putih bonsu iyo lainnya anak daro Tuhan oh iyo lainnya anak daro itu kalau kok dipandang dak guna to etong lamo oh agak di badan putih bonsu lah nyoba tu masawakat tu itu nyoba tu di cindur mato tunangan badan nambang jaya Tuhan tunangan badan Nimang Jaya itu kalau dipandang lah nyoba si putih bonsu nyoba di tuma kok dipandang lah nyoba sakutiko nyoba dari bilik dalam nyoba di cindur mato indak to bilang alamo bana sadang bajalan jalan juola jauh juo pajalanan latibo di tapi rimbo tiba di tapi rimbo seto tiba di tapi rimbo tumpak di kabau si binuang nyoala menunggu juo nyonaian badannya putih bonsu nyonaian ke kabau si binuang barangke inyo dari Jambi menuju daerah Pagaruyung Tuhan menuju daerahnya Pagaruyung indak to bilang lamo ndak paralu to etong lamo di sinan kalau kau dipandang sadang joka binuang tadi iyo joka binuang tadi sadang joka si binuang indah di jalan di palamo panek dek lamo di bajalan kain cawa panjang sambilan lapuk taleo di barando panek dek lamo di bajalan jauh batambah hampir juo odek lamo pak bakal lamuan tinggi buki leka badaki dalam lura baturuni naninyo bajalan juo Tuhan oh naninyo bajalan juo itu nyo cindur mato sadang jo kabau si binuang sarato jo putih bonsu onda paralu to bilang lamo tibo akatu yo jangkonyo latibo di Pagaruyung Tuhan
pagaruyuang sadang diletibo di pagaruyuang disaran sekali kebake bundo disaran kebundo kandung itu kalau kau dipandang lanyo saran kebundo kandung sadang di tangan bundo kandung sadang di dalam bilik dalam tuan sadang di dalam bilik dalam iyo lainnya tuma putih bonsu itu kalau kau dipandang naninyo kalau dilihat tumpak di badan bundo kandung iyo jo anaknya adang tuangku di sinan kalau dilihat basanang sanganang kasadonyo tuan Saratoinyo cindur mato itu kalau kau dipandang agak di badan cindur mato sarato jobuno kandung cukui inyo adang tuangku basanang-sanang di pagaruyuang di sinan kalau kau dipandang putih bonsu ala dape nduk malah pisang di badan awak anak dirajo sultan mudo itu kalau kau dipandang yo indak to bilang lamo bana indak disiko di palamo tinggan urang di sinan to japui urang di Jambi tuan Puinyo orang di Jambi hari pagi kalau dilihat indak to bilang ramo-lamo ndak paralu toretong lamo bana pagi-paginya kau dipandang kailangan orang nan banyak nak daro bana nanda ado ndak daro hilang dari bilik tuan nak daro hilang dari bilik itu kalau dipandang tumpainyo tu kalau dilihat nambaramu tu marajo kau dipandang nambah namo rajo tiang bungkuk pani hati ndak tabado badara garaman rajo tabila siro ramaramang tasingguang karuntong miang talajang hati nambalado minantunyo banana lailang tunangan anak nalapai siapo nampunyo ulah Siabana lako punyo karajo ba itu katonyo badan rajo iola rajo tiang bungku di sinan kalau kau dipandang ndak paralu toetong lamo bana tumpak di anak rajo tiang bungku nambah namo simbang jayo agak ajo diimbang jayo di sinan kalau dipandang panenyo indak tabado tunangan banana hilang nyonya toan sabalun nyato adoan sabalun ado tabu maripat jo atikat lajale pandang syariat la tabu pandang atikat lajale urang nama bao tabayang sekali di badannya tampak daerah pagaruyuang di sinan kalau kau dipandang hari itu inyo barangke di bawah du balang banyak menuju daerah pagaruyuang kanai pangarang laya alai olah kana
kana ye parang kana monyo barang ke dari ulu jambi menuju daerah Pagaruyung kana ye parang kana monyo tuan kana ye parang kana monyo maalun ninyo imang jayo di sinan kalau ko dipandang anak rajo nang kana monyo anak di rajo tiang bungku urang baga dalam negari urang kari di dalam kampung. Oh kalau na ninyo imang jayo tan garundam garagaji di paek mato baragel yang ditakik kan yang bararangkang tan sapi jotan guntiang indak dimakan di malelo ndak talok dimakan bantu ba itu inyo imang jayo. Oh barangke dari ulu Jambi menuju si Pagaruyung indak to bilang lamo bana disiko kalau dipandang. Maalun kalau dilie ndak tabado pane di hati berang talabi badan ninyo siama ambe kanyo pancung ba itu kalau imang jayo ndak ado dape kasih ampun sia talajang di baenyo. Sia talajang di baenyo ba itu kalau ko dipandang dak para luto etong lamo maalun ninyo imang jayo di sinan kalau dilie anak di rajo tiang bungkue urang baga panang kana monyo di sinan kalau dipandang pane dek lamu di bajalan dek lamu bakal lamon sari jo 2 hari cukui di hari nang katigo lah 3 hari 3 malam sadang bajalan badan ninyo lasti bawa katuyo sangkonyo sampai ke daerah Pagaruyung dek karamat si Pagaruyung tak bisa mengasuh ke Pagaruyung tuan. Ndak bisa masuk doa ke Pagaruyung baik itu kalau kau dipandang ndak guna etong lamo maalun saja badan inyo. Di sinan kalau kau dipandang indak to bilang-bilang bana indak to etong do lamo bana disiko kalau dipandang agak saja di badan inyo. Oma alun badannya tadinya calik bana Pagaruyung nampaklah rumah sangat gadang mungkin di sinan orang rami ba itu kato imang jayo di sinan kalau dipandang nyo ambil senjata andalan nyo senjata imang jayo nyo ado baca minapi tuan. Pak baca minapi nyo ambil sekali camin api nyatoan sabalun nyato adoan sabalun ado tabu maripat yo atikan lajale pandang sarian la nyato pandang hakikat nyukilean camin api tadi tibo di rumah gadang Pagaruyung tabaka rumah separo tapanggang rumah sekare ba itu karangaman olah jamin la api
Pakiraannya Imang Jayo tabaka nagari kesadonyo barangkenyo marah kaulu jangan ambil barangke marahnya kaulu Jambi kamanuju kampung halaman dalam sangkuati Mang Jayo ala tepanggang pagaruyuan ala tabaka pagaruyuang itu di dalam sangkoinyo nak guno to etong lamo nak paralu to bilang lamo wana disiko kalau kau dipandang maalun sajola badaninyo tumpak di badaninyo tadi kalau na badan dirinya. Oh sedang marah kaulu Jambi tingganinyo sedang jalan to japuinyo bundokan duang tuan Oto japuinyo bundokan duang sarato adang tuang kucukui joinyo tuma sekalian di sinan cukui jo cindur mato paneati ndak tabado siapo nam punyo ula siabana punyo karajo nama bae si rumah gadang ba itu kato badaninyo ba itu kato pak badaninyo siabana nampunyo ula nama bae rumah gadang nangko di sinan kalau kau dipandang dak paralu to etong lamo tabayang sekali di bundokan duang mansonyo urang nama bae nan mambakasi rumah gadang mangko sampai rumah tabaka iko dibae dari jauh kabatinan bana menembak ba itu keto badannya iyo di sinan kok dipandang mungkin nyo lawan dari Jambi anak de inyo rajo tiang bungku anak de inyo rajo tiang bungku nambah namo Simbang Jayo nama namo Simbang Jayo ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang laberang si cindur mato tuan laberang si cindur mato paneati ndak tabado perintah tibo di bundokan duangan cari Simbang Jayo ba itu kato badaninyo dek parenta tibo di bundokan duang barangke sekali cindur mato di bau kabau la si binuang barangke inyo jo kabau kok du kabau ado badu balang du balang kabau la kok dipandang du balang kabau kok dilihat di sinan kalau kok dipandang nan du balang kabau si binuang du balang ado ampe bale nan ma du balang ampe bale ado balaba batabuan kok laba basarang ma di dagunya tabuan bagang ayui di kuanyo tuan tabuan bagai di kuanyo ba itu kalau kok dipandang dak paralu to etong lamo bana oh ndak guno to bilang lamo ndak guno to etong lamo di sinan kalau kok dipandang oh ndak paralu to bilang lamo bana sedangnya dalam perjalanan sedang berjalan jalan ju paneati ndak tabado tuan
pane hati ndak tabado sedang di jalannya to tinggal di siko kalau dipandang to japui si Mang Jayo. Yo anak derajo tiang bungku, anak derajo tiang bungku, kironyo simbang Jayo ndak tarui balik kau lu Jambi, ndak pulang ke rumah mande naninyo bagadang hati basanang-sanang kana monyo. Oh di sinan kalau kau dipandang de awak sedang separuh perjalanan perbatasan Jambi jo Bangko sedang basanang-sanang yo sedang basanang-sanang yo di sinan kalau kau dipandang lah datang nyo sakutiko Tuhan. Tiboinyo tumanyo kok dipandang tibo lainyo cindur mato di sinan kalau dilie ai kuangnyo ada matumai Mang Jayo ba itu kato cindur mato jadi ko iyo ba katoang ba itu kato badaninyo. Oh di sinan kalau kau dipandang coy itu banyak du balang agak sajo di cindur matoi nyorang kare kana monyo ndak tae tong du balang mati ndak ta bilang lawan nan pai. Oh sia nanti bopai ju di sinan kalau kau dipandang baru joy nyoy Mang Jangayo Tuhan. Baru joy nyonyo ai Mang Jayo di sinan kalau dipandang maalun si Mang Jayo. Awak maalun anak rajo nyo cabui padang nan sabila nyo cabui padang nan sale nyo pancung si sindur mato di sinan kalau dipandang maalun nyo cindur mato padang maranda nyo manenggi. Oh padang marenggi nyo maranda padang malayang nyo lapean latibo di kayu di sabala la putui-putui kayu kanai padang mari inyo cindur mato. Oh iyo la santiang ang Mang Jayo sa santiang ikuang maramba mangapuang lamo di sikwelo payuang kapagaruyuang rimbo lawe na nindak jadi di sinan kalau dipandang batamba pane Mang Jayo. Batamba panai Mang Jayo ba itu kalau kau dipandang nyo pancung sekali lai padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang manuki nyo pijaan tatambang kagumiala buni karara gumiala buni gampo kalau dilie. Homahari juo cinur mato iyo la santiang ang Mang Jayo sa santiang ikuang manoka daripada yung lamo di sikwelo pai ke kampung ambo sawalawe na balun jadi. Batamba panay Mang Jayo ay ko ng pancung yung pangabisan si tubo tawa kakalay si bonsu tak kabaradi ba itu katonyo tadi nyo pancung si cindur mato padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang katibo di sonsong nyo. Padang katibo di sonsong nyo balaka tibo di kanyang buni manggado bawa mati buni manoko pinggan karang mauyung palo begu bagulung padang kapuntiang nyo lapata tigo padang Mang Jayo mahari sekali cindur mato dangala diang Mang Jayo. Sio-sio yuang buyuang baparang sio-sio buyuang bacaka padang lapuk babao parang tibo di kanyang patah saja untung dapet lawan panyaba kok dapet lawan pamane la bului gadang badan buyuang.
Ba itu kata Cinur Mato batang bapa nilai Bang Jayo. Kau nak talo ang dimakan basi, kau tak dimakan di malelo. Tu cubo lambui malambuian di sinan kalau dipandang nyo cubo lambui malambuian nyo cubo ampe mampean. Yo anti malambui pak malambui andi sinan kalau kau dipandang kalau nyoinyo kabaca kuak kalau nyoinyo kabalagu antaro Imang Jayo tuma kau dilie di sinan kalau kau dipandang antaro Imang Jayo yo Cindur Mato balago sabantu itu baca kak sarupo itu lah 7 hari 7 malam lah 7 kubangan sudah luntan tukala ojo manang nyopa luntan tukala dojo menang nyoba itu inyo dibaca oba itu nyo di balago ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo oba kata sekali Mang Jayo kau nak dimakan lang di malelo nak talo dimakan bantu baru nyuali peparangan tuan baru nyuali nyolai peparangan nyuali silek babalik di sinan kalau kau dipandang aiko yang nan camin api kalau je camin api nangko oh aja nak aja di bawahnya namu nak namu di elonyo aiko lah yang camin api parenta di badan ambo hoi konan camin api wang badan ambo camin karamat nambah bau kok dape yang dicamin angko baca nyawa jo badan ba itu kato Imang Jayo Tuhan pusako dari rajo yang tiang bungku ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang lagala inyo Cindur Mato dangala diang Imang Jayo jan takabuat takabuala jan buyung ta dorong sio senduk pengadang ayange jan ditajuni nambing kelapu jan dipijak kok banam biso di dalamnya alun lo tawang lai di badan ambo aiko yang nan Cindur Mato ba itu kato badan ninyo anak rarana pagaru yang ba itu kalau dipandang anak si kambang gano hari wange si kambang yuang gando hari camin api lo nang panggaan ang cubuan bana elo kaluan camin elo ba itu kato badan ninyo kaluan camin api tadi o tumpak de inyo Imang Jayo nampak mengeluan camin api baru de inyo Cindur Mato o
Onyo adolo pengalaman soleh di sinan kalau dipandang kajinya sekuti kuah pengalaman nyonan soleh nyo ado alemu cabi kapan Nyoado alemu nyoa cabi kapan ba itu kalau kok dipandang indak to etong lamo nak para lu to bilang lamo wana di sinan kalau kok dipandang dek nyoado alemu cabi kapan tumpak di badan ni Mang Jayo nyolape camin barapi tumpak dek ino cindur mato nyolape alemu cabi kapan Antanyo kolai kok dipandang agak di badan dirinya siulak tumbuh jo si kuju si miang ado 2-3 lamalang antanyo muju lamalang si Mang Jayo tuan Malang si Mang Jayo tando malang di Mang Jayo dape di pengajian nulak cabi kapan bacarai nyawa jo badan manyapi tulang manulang aja lula bilangan sampai janyo lula bilangan sampai Alala mati nyoy Mang Jayo anak dirajo tiang bungkuk baik itu kalau kok dipandang ndak paralu to etong lamo du balang mati kesadonyo nani Mang Jayo lah mati pulo tumpak di badan cinur mato babalik ke pagarung yang baik babaliknya ke pagaruyung di sinan kalau kau dipandang dak paralu dia tong lamo sedang di jalan to tinggal to japui inyo Pak Rajo tiang bungkuk kalau narajo tiang bungkuk dapet kabar di masyarakat maalun rajo tiang bungkuk sampai ke bangko memerintah tarui memerintah ke Kurinci tersabui paranta sungai Manau sampai ke sinan jajahannya lah ada orang magi kabar manso anaknya nalah mati Tuhan Mamanso anaknya anak mati baik turang magi kabar dapet kabar aja tiang bungkuk manaknya mati sedang parang-parang joinyo cindur mato ndak tabado pane dalam hati pane hati ndak tabado nak kandung Mang Jayo kok tawang kabalago jo cindur mato jos cindur mato nak kabaparang ndak ayam lagi izin ndak ayam palapedo kalau joinyo cindur mato bukannya lawan ni Mang Jayo nak kandung
kato badani nyoco itu kato rajonyo tiang bungkuk ba itu kalau kok dipandang di parentahan masyarakat banyak di parentahan orang nagari parentah rajo tiang bungkuk asabat tamu cinur mato asabat tobo jo badanyo kapan para lubun mati o Tuhan kapan para lubun mati ba itu kato badaninyo mandak guno dietong lamo ndak para lu to bilang-bilang lamo disiko kalau dipandang agak sajo di badaninyo maalun rajonyo kok dilihat maalun rajonyo tiang bungkuk urang baga di dalam kampung niat hati sudahlah ado niat hati sudahlah nyato barala monyo bakal moana malu tetap dijapui cindur mato tetap dibunuh cindur mato tetap dibunuh ba itu kato rajo tiang bungkuk indak to bilang lamo bana ndak para lu dietong lamo tinggahannya sadang coy itu to japui inyo cindur mato laba balik ke pagaruyong diagi kaba kabunokan luang mansonyo inyo manang pa sonyo inyo menang parang lah mati de inyo imang jayo otompa de inyo cinur mato de lawan nang karena lah mati lawan nang santiang na la bului baga la mulai balalan bagala mulai balalan disinan kalau kau dipandang indak tuetong lamo bana ndak para luto bilang lamo disiko kalau kau dipandang lah dapet kaba bundokan duang dapet tangiang-iang di talingo mansonyo rajo kau dilihat nambah namo si tiang bungkuk iyo lah rajo tiang bungkuk oh mansonyo kamambale danda mansonyo kamamulangkan cakap ba itu kalau kok dipandang oh disinan kalau kok dilihat indak toetong do lamo bana ndak para lu dibilang lamo disiko kalau kok dilihat bakato inyo bundo kanduang onde nak kanduang cindur mato danga kato nak simaan buni kok lay badanga kato mande kok lay parenta baturuan manyara badan diri buyuang yona manyara lana cindur mato kabake rajo tiang bungkuk
padonyo masyarakat taniayo nae pado masyarakat awana taniayo padonyo rakyat banyak mati beko tibo kepagaruyuang parang basoso badan awak rakyat juonan taniayo masyarakat juonan sansayona kok dapet kandak badan mandi menyarala badan diri tumanyo cindur bato kabake tumarajo tiang bungku mengaku sajo kakalan mengaku saja lana kekalan ba itu kato badaninyo co itu kato bundo kanduang mandanga kato bantu itu jawab pancindur maton de bundo dangan bana nambo indak kamangaku nambo alun kamangala mo cubo parang daulu mo cubo malawan dolu nak jale kalayo indaknyo mandanga kato coy itu onde nak kanduang cindur mato yona honan manyara bukan untuk kalah manyara bukan untuk takui itu mencari nak kato manang ba itu kato badaninyo kalau narajo tiang bungku jo asa jo inyo dibae naninyo indak kakamati indak katalo dimakan bantu indak dimakan dia lemu hanta joa bisa dibunuh mangko kamati rajo tiang bungku mangko kamati na rajo tiang bungku anta joa bisa dibunuh kok namu cindur mato nak menyara elo menyara kainyo nak bule yona mande agi sabua alemu mande agi alemu nak tumanyo nanado alemu nang kamande agi alemu siri tanyo ba itu kato bundo tadi tuan Oba itu kato bundo kanduang badanang jan takui pulo ndak kanyo bunuh di rajo do tiang bungku ba itu kato badan bundo kanduang mandanga kato coy itu kok lapi lagam laka babelo katukorana dalam padi kok laco itu nang kaelo alala sanang dalam mati bundo sanang dalam hati risiko kalau kok dipandang nyuagi sekali pengajian nyuagi kaji sirit tanyo roka malawan meko rajo tiang bungku ba itu dalam kato bundo kanduang indak to bilang nopak lamo bana barangke dari Pagaruyung menuju Siulu Jambi sedang di jalan-jalan yo lainyo ho cendur mato pa sedang di jalan-jalan yo perintah rajo tiang bungku
Iyo karakyatnyo na banyak siya bisa membunuh Cindur Mato agi hadiah gadang-gadang. Oh dia gadang-gadang ba itu perintah karakyatnyo perintah lalamo baturunkan. Oh tinggal sedang coy itu Cindur Mato sedang berjalan sedang separuh perjalanan letak do lawan banyak. Ojo masyarakat nyoba lawan jorak yang inyo kabalago ba itu inyo Cindur Mato Cindur Mato ba itu kalau kok dipandang di mana gari nyoba cakak kok kini jo perantak sungai Manau di sinan kalau dahulu nyoba lago inyo di sinan. Oh anta malang anta nyomuju la malang tibo di Cindur Mato. Oh tapalan tiang kangarai dalam nyo campaan di rakyat banyak latibo di lura dalam Tuhan. Oh sadang di dalam lura dalam. Oh sadang di dalam ngarai juo. Oh takalo badan Cindur Mato sadang takalo mimpi tibo ala mimpi Cindur Mato. Oh rasonyo datang tuma bundokan duang rasola datang bundokan duang nak kanduang buyung Cindur Mato yona. Oh mangata kalau di ngarai dalam angado baso bersama pai ado baka bau binuang sati. Oh ado du balang ampe balik gua lapatui meminta tolong yona. Oh minta lah tolong kakak bau binuang sati inyo tu sadang mau ni anak tu sadang mau ni ana lawan lah rakyat na banyak dilawan lah masyarakat na nado ba itu kato mimpi nanti bo. Oh mimpi sampai nyo tasinta takana pulo ba itu kalau dipandang jago lainyo Cindur Mato pa Oh jago lainnya Cindur Mato di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badaninyo pak. Oh maalun badaninyo tadi setelah jago dari lalu barunya tagak Cindur Mato seto tagak si Cindur Mato nampaklah kabau si binuang. Oh nyo mangecek jo kabau si binuang dia kanduang kabau binuang yo dia. Oh lapatui kakak buyong tolong kita dahulu samulai lapatui kakak babantu kakak seorang lawan kok banyak lapatui pulo kadibantu dia. Lapatui pulo dia kadi bantu dek kabau binuang tadi kabau nyo sangat mengarati opa. Oh di sinan kalau kok dipandang indak to etong lamo bana ndak paralu to bilang lamo. Oh barangke kabau si binuang tumpak de inyo du balang kabau nan tabuan jolaba tadi. Nyo parentan di kabau si binuang carilah kawan di kampung koyo dia.
Hokok laba mencari laba, tabuan mencari tabuan, lah nyobae lawan nambahnya apa olah nyobae lawan nambahnya di sinan. Kalau kok dipandang indah to bilang lamo bana ndak guna to etong lamo. Oh disiko kalau dipandang labi lawannya nambahnya. Abi dipantak si tabuan, labi dipantak laba, labi dipijak kabau, disondangnya kabau si binuang. Hokok lari ke batang kayu, laba jo tabuan nang kamambae. Hokok lari pak ke dalam air, kabau binuang kamanyondang pae. O kabau binuang kamanyondang, labi lawan banyak barang keinyo cendur mato menuju daerah Hulu Jambi sedang berjalan-jalan jua, sedang jo kabau sebeno. Sedang jo kabau nyo sebeno ang indak to bilang lamo bana. Opane dek lamo bakal lamuan dek lamo inyo di bajalan latibo di Ustano Rajo. Olah rajo tiang bungkuk baik tu kalau kau dipandang di sinan. Kalau dilihat satu tibo di pekarangan rajo tumpak de inyo kabau si binuang nang kabau di tapi rimbo baik tu kalau dipandang. Oh agak sajonyo di badan inyo ndak guna to bilang lamo bana. Kalau naninyo cindur mato saradadu tibo sekali lah tibo du balang nambah rampe. Satu tibo du balang nambah rampe nyo paca silang katigo nyo elo surui babatanam nyo jambo bentuk basiang ba itu kalau dipandang di pancung sesindur mato ba itu kalau kau dilihat. Di sinan kalau kau dipandang ndak paralu to bilang lamo dek lamo baca kak jodoh balang. Lakat tahuan di rajo sekutiko iyo di rajo tiang bungkuk mansuado urang nanti bonan datang cicindur mato ndak tabado pane tiang bungkuk pane hati ndak tabado berang badannya. Kapakarangan awak inyo tibo yo bagak bana cindur mato di sikuang aja mau sampai ikan yung Otompak di badan cindur matonyo sadang balagojo du balang di sinan kalau dilihat iyo lah rajo tiang bungkuk lah tibo di pekarangan laman rumah. Mahariaknyo rajo tiang bungkuk seto mahariak rajo tiang bungkuk tetagak du balang kesadonyo tato tetagak du balang tadi tumpak de inyo tuma cindur mato. Nampaklah rajo tiang bungkuk agak sajo di rajo tadi pangana jalan sekali pangana inyo tu makok dilihat iyo de inyo cindur mato. Takkan
Kana pasan bunuh kandung membana kabake nyonyo agi dua pengasih 107 sirit tanyo-tanyo. Oh itu pengalaman nanyo agi nyolape tuma di cendur mato nyolape berdua pengasih lah ibu rajo sekali. Ibu lah rajo tiang bungkuk tumpak di badan cendur mato menyimpu kakak ngaki badan rangajo tuan. Menyempu ke kaki badan rajo iyo ke rajo tiang bungku onde rajo dengan bana dangakan bana di rajo kok kadi bunuh lah mola kok kadi panggang lah mola walaupun ambo kadi ukun pancuang nan ambo indak kemalawan dan salah iyo ambo akui kok dapet kandak badan ambo ambillah jadi anak angke rajo. Oh ambillah jadi rajo anak angke baik itu kato badan inyo kato sampai sabantu itu de inyo kanai dua pengasih nak talok berang do tuangku kok dilie iyo lah rajo tiang bungku. Oh jawapan rajo tiang bungku dangalah diang cendur mato buagi ampun hari kini ndak ado jadi mbokun pancuang ndak jadi yang bunuh mati. Oh tapi syarat ada sebuah mandanga katoco itu onde rajo dengan bana abana syarat buah buwe rajo. Ambo ambil angka jadi anak angke ambo ampunkan hari kini ndak jadi mbokun pancuang tapi turui perintah badan ambo ado yuang baranak cie anak ambo nan tinggalai perempuan tapi janji tolong ang paci. Oh janji nak tolong yuang badapati badan nang nikah jo anak ambo nambah namo punguti reno mangandina banamo putih reno mandi ba itu kato badan inyo mendanga kato co itu. Oh sadang nyoba manuang mangkolamo kato bajawe takana-kana putih bonsu pae. Takana putih bonsu ba itu kalau kau dilihat indah to bilang lamo. Yo hari latibo di badan rajo de hari setelah datang jawapan badannya tuma sekutiko. Iyo jawapan sekutiko onde dangan ladi rajo kok lai bagi ampun kok ndak jadi ambo babunuh kok lai salah maafkan apa perintah mau turuti. Oh kalau itu nang kata rajo batunangan jo putihnya anak rajo nambah namo sireno mandi parenta siap bo jalakani rajo. Parenta siap rajo mbo jalani parenta mbo turui baik tukang atom olah cindur lama toy.
Itu kata cindur mata tandanga kata rupa itu senang hatinya badan rangajo senang hatinya badan raja kalau ia serupa itu kanjung awak nak nyolahin kanjuang paranginan ma itu kalau kau dipandang indah to bilang lama bana tiba di anjuang paranginan oh di sinan kalau kau dilihat seto tiba di anjuang paranginan basanang hati kaduonyo Tuhan senang hati kaduonyo iyo lainnya cindur mato sarato jo badannya rajo tiang bungkur ba itu kalau kau dipandang nalabi senang hati anak rajo banamu punguti reno mangandi Tuhan nambah namo putihnya areno mandi ba itu kalau dipandangi ndak to bilang-bilang lamo ndak guna to etong lamo bana to tinggani nyola di sinan to japui nyola bundo kanduang sedang di daerah Pagaruyung cukui jo anak sekalian nambah namo adang tuangku ba itu kalau dipandang inyo memandang dari jauh inyo memantau demantau jupa mantau juga ba itu kalau dilihat ba jadinya cindur mato ba itu kato bundokan buang nyocalik juga tapak tangan lain nyocalik dari jauh lain dak ba cindur mato senang hati bukan kamain di sinan kalau dipandang indak to bilang lamo bana abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan nasa bulan yo 2 bulan di sinan kalau lako dipandang oh tinggalan di sinan tumanyo bundo kandung to japui badan cindur mato sedang di rumah rajo juhu Tuhan oh sedang di rumah rajo juhu di rumah rajo tiang bungku iyo di daerah Ulu Jambi ndak guna to bilang-bilang lamo ado harinya la sakutiko bakatoinyo la cindur mato danga dirajo la sabananyo danga kato rajo simaan buni dangakan kato di badan ambo danga kato sabana-bana nambo mulai batanyo karano ambo kadiambil jadi minantu di badan rajo batanyo ambo karajo sehingga apo batasan Jambi ba itu kato mae
la cindur lama Mandanga katoco itu jawaban badan rajo narajonyo setiang bungkua. Ko itu nak nambatanyoan, ko itu nang kaditanyo, ko ingin perbatasan Jambi kita berjalan nak nyolang. Kita berjalan nak nyolai, berjalan awak berdua nak jale perbatasan Jambi nak nak jale nyoa perbatasan Jambi mandanga kato rupo itu lasana ngati cindur mato kalau pilagam kababelo ketukorana dalam padi. Hokok laco itu rajo nangka elo awak berjalan nak nyolai maaluna rajo kok dipandang buojo inyo cindur mato jalan la rajo tiang bungkut tuan. Jalan rajo nyo tiang bungkus sedang berjalan nyo berdua berjalan kalau dipandang perjalanan nyo kok dilihat berjalan nyo tu tadi. Oh perjalanan ada banamo perjalanan si ganju lulu pado pai surui na labi samui tapi jak tak na mati alu talantung patah tigo gajah talajang tunggang balik ba itu kalau kok dipandang. Nyo sadang berjalan juo nyo ayun letang samo lanjut nyo ayun langkah samo jarang baralo gulantik jari balaro gel yang kapalo awak rajo di dalam kampung tuan. Awak jale rajo negari memerintah sangat jauh bana ba itu kalau kau dipandang indak to etong lamo. Di sini ninyo sedang berjalan nyo sama seorang buo jo badan la cindur mato sedang berjalan lah kok dipandang. La jauh jua perjalanan tinggi bukit nang kabadaki dalam lurah kabaturuni di daki bukit nang paling tinggi tibo di puncak bukit tinggi. La tibo di bukit nang paling tinggi bakato sekali rajo tiang bungku onde nak kanduang cindur matuang calik bana elo ang pandang gunung nani jauh. Itu puncak nak gunung nani jauh sehingga itu perbatasan Jambi ba itu kato badan rajo tuan. Itu katonyo abada rajo mandanga kato rupo itu terasa sanang dalam hati la jale perbatasan Jambi la jale ujung jo pangkanyo la jale tapi jo indahnya
Iyo dibuyung cinur mato indak to bilang no lamo bana ndak paralu dietong lamo disinan kalau dipandang maalun badan dirinya. Oh sadang coy itu kok dipandang sadang nyoba duo tu maka bajalan iyo di puncak gunung tadi mencalik-calik perbatasan. Oh sadang memandang perbatasan yuo tinggal ninyo di sinan to japui inyo bundokan wang tuan. Oto japui inyo bundokan luangnya memantau juo dari jauh baak keadaan badan anak iyo lainnya cindur mato. Nampak juo dalam kebatinan, nampak juo dalam pantauan sadang baduo badan inyo iyo jora jo tiang bungkut tuan. Jorajo tiang bungkut sadang inyo tumado baduo ba itu dalam pantauan. Yo indak to bilang do bilang lamo tinggal sadang coy itu to japui balik mae. Olah cindur lama toy. Oh indak to bilang tuan. Oh lamo labana onanari nyosari tu hari bertambah tinggi juo bakato rajo na nyolai yola rajo tiang bungkue onde nak luang danga bana de hari bertambah tinggi awak babali nak nyolang ngai nak luang baliknya anak nyolai di sinan kalau kau dipandang indak to etong lamo indak to bilang lamo bana di sinan kalau dipandangi ala balik lah badannya balik badu lainnya tadi sedang berjalan jalan yo dek lamo jo perjalanan. Madek lamo jua pak perjalanan kain cawu panjang 9 laput taleo di barando panek dek lamo di berjalan jauh bertambah hampir jua. Apa tandanya kini lampir lah nampak istana orang ajo mai. Malah nampaknya istana rajo nak lama kita bilangkan lah tiba di pekarangan laman rumah rajo.
naik baduo nyote anjuang tibo di anjuang paranginan bait tuinyo cindurma Odisinan kalau kau dipandang indah telah moto bilangkan inyo tibo di anjuang peranginan o tumpak da inyo badan rajo narajo sitiang bungkuk bakato kecindur mato nak kanduang si cindur mato. Oh kalau nyo badan diri ambo dek lalamo awak berjalan teraso badan panepangane nak kanduang teraso badan pane-pane awak teraso litabana mandanga katocu itu menjawe inyo cindur mato jadi baale rajo nang kaelo anan patu imbolaku kan mandanga katonyo rupo itu jawaban pada rajo nama-nama rajo tiang bungku nak kanduang dengan mana dangakan tumari cindur mato o kaki teraso panek-panek badan teraso litak bana tulang teraso letai bana o kini pacik-pacik kaki do tangan urui lah tubuh badan ambo nak hilang panek-panek bangadan nak kanduang mana hilangnya panek-panek badan ba itu bananyo kato pada rajo mandanga kato bantu itu disinan kalau cindur mato mulailah kaki dipiciknya mulailah tangan diuruhnya na panek-panek ka dipicik ba itu kalau kok dipandang yo sadang memicik-micik kaki sadang mengurui tangan no Tuhan sadang mengurui tangan sadang memicik-micik kaki disinan kalau kok dipandang maalun badan cindur mato awak memicik kaki ju dek lamo mengurui dek lamo memicik kaki takalo inyo badan rangajo Takalo rajo tiang bungkuk satu nampak inyo takalo jale di badan cindur mato
Dek la jale rajo takalo di sinan takana umanat bundo kandung nyo ambil siriena nyo lai nyo buwe sirieta nyo tanyo nan cie lataan dip kapalo iyo nyo tantang bubun-bubun nan cie nyo lataan di ujung kaki iyo di sinan sirieta tadi nan cie tantang tengah-tengah pusik sirieta lata tanyo tibo iyo kabake badan hajo pae Sirieta lata tanyo tibo datang tanyo kau untuk rajo iola dari cendur mangato oh iola dari nyo cendur mato di sinan kalau kau dipandang oh indah to bilang lamo di siko kalau dipandang alat tanyo cindur mato odanga di rajo tiang bungku awak batanyo bake rajo abana kalemaran rajo mangkok kare sebantu iko nak talo dimakan bantu rajo Omangko nak talonyo dimakan bantu indak dimakan di malelo joa sajo dibunuh rajo nak talo abana kaleman rajo joa rajo bisa dibae mangkonyo bisa rajo mati. Oh itu bana tanyo cinur mato tanyo sampai rajo mengecek ba itu dikanai siri tanyo odangakan bana lah di cindur mato ko ambo mangko bisa mati jo asajo ambo dibunuh nan ambo nak bisa mati o mangkonyo mati badan ambo ado kari di tonggak tuo kari tu ado tumanyo kok dipandang kari talatak kari bungkuk nyopeti nyo bungkuk nak kuncinya pun bungkuk jo kuro nyo bungkuk jo yo nak ba itu kato badan inyo kalau kamati badan ambo anta jo kari di tonggak tuo na anta kok jo karina nande tonggak tu ba itu kato rajo tiang bungkuk mandanga kato co itu kato sampai sarupo itu barangke sekali cindur mato mencali inyo katonggak tu narajo sadang lalalo ju sadang takalo lama bana di sinan kalau kau dipandang nyo panje si tonggak tu dapet la peti tampe kari peti bungkuk nak kunci bungkuk kuro nyo bungkuk ju di sinan kalau kau dipandang nang kari pun nyo bungkuk yo nyo ambil peti nyo bawa nyo buka ma peti sekali satu dibuka anak kunci ado bakari di dalamnya kok kari nan di dalam peti ndak kari sembarang kari pusang aku rajo bangana Tuhan
kari pusako rajo bana nyo ambil kari dalam peti satu nyo ambil kari tadi ondak guno to etong lamo kari nyo ambil nyo sentak nyo na rajo sadang tekalo nyo antak rajo sakutiko nyo antak dado rajo tiang bungkue tapaki rajo o kanai kari Otapaki rajo kanai kari larape rajo di karita ngadi onyo antak tantang ulu hati mamaki inyo kesakitan mengecek rajo bake cinur mato Orang ala diang yuang cindur mato iyolah santiang badan buyung iyolah hebat cindur mato jale diang kalema nambo itu kato badan inyo oh disinan kalau dipandang dak guno to etong lamo bana tapi dangala diang cindur mato yona Hokot sempat pendek iwang umuambo umanat janang lupuan baola anak badan ambo banamo putih na reno mandi yona Banamo putih nyo areno mandi ba itu kalau kau dipandang dak guno to etong lamo dak paralu to bilang lamo bana oh disinan kalau dipandang dak guno sinan kita etong lamo oh kato sampai sabantu itu oh ambil langkok di karek duo di Bali anak pak simpang alai umanat tinggal di cindur mato aja lula bilangan sampai Tuhan Jalula nyo bilangan sampai lah mati nyo pak tumanyo badan rajo iyolah rajo tiang bungku Dela jale rajo ko mati lah deso dase masyarakat banyak lah kabui di dalam kampung lah mati rajo tiang bungku dapet dibunuh Ho cindur mato pa Dapat dibunuh cindur mato wa itu kata orang nan bangannya oh indah to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana Oma alun saja pak badan inyo dek lah mati rajo tiang bungkuk di sinan kalau kau dipandang
Oh tumpak de inyo cinur mato mai la sudah babe naritu inyo barangke nyoba oh putih reno mandi nyoba o putih reno mandi nyoba o dinyo tuma ditarui mato ba itu kalau kok dipandang o disinan kalau dilihat lah nyoba o putih tarui mandi nyoba o dicinur mato sadang bajalan jalan juo latibo di lereng rimbo nyopangye kabau si binuang naye anak putih reno mandi barangke jo kabau si binuang menuju si pagaruyang Tuhan. Menuju nyua si pagaruyang ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo ndak para lu to bilang lamo bana disiko kalau lah kau dipandang agak sajo di badan inyo iyo lainyo lah cindur mato o sadang di ate kabau si binuang duo jo inyo tuma putih reno mandi sadang bajalan jalan juo o sadang di jalan to tinggalan to japui urang di Jambi bayi boy bo Tuhan. Jambi lah ibo ba itu kalau kau dipandang dek maningganyo rajo tiang bungku ba itu kalau dilihat nak para luto etong lamo nak guno to bilang lamo sadang ba ibo juo tinggan sadang coy itu to japui inyo cindur mato pa Japuinyo cinur mato disinan kalau kau dipandang agak saja di badan pak cinur mato sadang dia kabau si binuang sarato putih reno mandinyo sadang di ate kabau juo menuju si pagaruyang tinggi bukit lah kabadaki dalam lurah kabaturuni ndak dietong lamo bana sehari jo 2 hari ala 2 hari 2 malam Tuhan. Ala 2 hari nyoa 2 malam disinan kalau kau dilihat indah to bilang lamo bana ndak para luto etong lamo tibo wakatu yo jangkonyo lah sampai wakatu yo jangkonyo lah tibo di pagaruyang pae tiba di pagaruyang la dapet kabanyo bundo kandung cindur mato ala babali disinan kalau kau dipandang ala dipanggil cindur mato nyopanggil di bundo kandung anak si kambang nyokandoani ba itu kalau lah kau dipandang yo indah to etong lamu la nyopanggil di bundo kandung sato dipanggil cinur mato la datang dake bundo kandung Tuhan. Ola datang
urang nyodake bundo kanduang setoti bos Cinurmato meminta ampun make mande onde mande ampun ambo ampun beribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kawasaran. O kato riang kato telompe kato takui kato nak sampai nambana kato bundo bakaban apa sabab awak dipanganggi bundo. Apa sabab awak dipanggil mandanga kato rupo itu mewah kato serupo itu jawapan bundo kanduang onde nak kanduang Cinurmato dek karano nak lama nang parang lama tirajo tiang bungku lajan badan basanang-sanang janawa basanang-sanang alah. Opa banyak jago nak pado lalu, pa banyak susah pado sanang na Opa banyak susah pado sanang beko datang lawan dari luar kok babale urang di Jambi kadang ayo nak kanduang olah badan lawa to bilang lamo bana jawapan Cinurmato dangakan di bundo kanduang mangalo takui bundo kanduang Siayo nang karele di Jambi tu ndak ada sekare dora joti yang mungku lah mati di badan amo bundo. Olah mati bundo di badan ambo mangalo takui badan bundo kato sampai bundo kanduang laman jawe nak kanduang tumas Cinurmato. Jangan tekabu nak Cinurmato orang tekabu dua lah orang tekabu kebancian Tuhan ba itu kato badan inyo. Parenta nak di badan mandi banyakan susah pado sanang pa banyak jago pado lalu jago daerah pagaruyang naik jago lah daerahnya apa garuyung ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu jawapan Cinurmato kalau pilagam kababelo ketukurana dalam rimbo kok laco itu di bundo nang kaelo kampung biala wak jago Mbak itu kato badaninyo ndak tabado sanang niati taraso sanang labun okan uang anaknya lai lama nang parang di sinan kalau lako dipandang tumpak de inyo Cinurmato de inyo membao putih reno mandi nyo abean putih reno mangandi tuan putih nyo areno mandi nyo carian tampe elo-elo ba itu di badan nyo Cinurmato
Oh indahnya sio-sioan tapi nyo indahnya nikan de inyo lain buenyo takkan putih pak. Oh ditinan kalau dipandang takana si putih bonsu de inyo takana putih bonsu kasih sayang tak bisa dialih anyo kabake putih bonsu tuan. Kabake putih bonsu ba itu inyo tumacin nurmato tumpak di putih tarwi mandi tampik ladonyo asyangkan kok lapar tinggal ambil makan kok awi tinggal ambil minum kok angin tinggal bawa mandi ba itu kalau kok dipandang mengantuk tinggal bawa tidur hendak nang kurang cik juo lanyo siapkan pak di cindur mato ba itu kalau lah kok dipandang tumpak di badan lah cindur mato panganan nak dapat dia hanya panganan tetap kabuti bonsu nak dapat dia lia-lia. Oh sayang tertuntung ke putih bonsu dek lama bakal lama nabi hari baganti hari abi hari baganti tahun badan batang balaya alai. Ola tu laju badan bertambah tua juga itu nya cendur mangato oh indah to bilang lama ado harinya sekutiko. Oh di sinan kalau kau dipandang bakato badan bundokan dua badan bundokan duang. Oh dipanggil nini mama banyak dirapean di rumah gadang tuan. Dipanggil mama nambahnya dipanggil manti jadi pandai dipanggil rajo nanado sarato nini mama dalam kampung ba itu de inyo di bundokan duang. Oh panggilan datang dari bundo rajo bana nang kama manggil tantunyo inyo bundokan duang yo pak. Odek rajo tu malam-malape undangan bundokan duang bana mengundang lah datang manti jadi pandai tuan. Olah datang manti jadi pandai orang jaori bijaksana tahu diangge kemangalat yang tahu diunak kamanyangkuit tahu diduri kamancucut tahu dia yang dengan gen yang tahu dikie kato sampai. Olah datang manti nandi mudi latibo manti nandi ilie latibo lo manti nandi tangga serato manti nandi ujung. Lah banyak nini mama nan datang tandonyo banyak nini mama indak tabadodo banyak udang indak tamuek di kuali malimpa-limpa kat sialan. Oh indak tabado banyak orang indak tamuek di nagari balabie-labie kalaman tuan.
Labi-labi nyo akalaman dak guna to etong lamo di sinan kalau ko dipandang. Oma alun saja badan bundokan luang dek lah datang orang jadi pandai lah datang mama dari kampung. Onan siria talatak siria jolang gue di sinan orang baropo bakato manti nandi lia danga di manti nandi mudi ambo bertanya bake manti. Kok salah tanya badan ambo manusia bersifat gawa. Kok salah tolong dimaafkan. Dan ambo tanya kabake manti. Apa sebab kami tak panggil manti? Sebab kami dipanggil uraikan bana cie-cie. Ado korando dapet malu. Ado tupian tak babaso. Ado sandi di longke urang. Tolong kaban elo-elo. Oh mananga kata bantu itu manjawe manti jadi pandai danga di manti elo-elo mangko sampai namanya ka baundang manti dilie bapanggi manti di mudie baim bau manti di ujung baundang manti di tangah do kato kadipacan. Ada sebuah masalah tolong pertimbangkan di nambahnya. Baik itu mana kata manti tadi. Indak tupian tak babaso. Ndak sandi di longke urang. Indak dorando dapet malu. Mangko diundang nenek mama. Mangko diundang manti banyak. Mangko sampai ke rumah gadang. Oh diundangnya dibundokan luang. Baik itu kata badaninyo. Tumpak di badan anak bundo. Nambah namanya badannya tu anak bundo. Iyalah badaninyo kini. Nambah nama si cendur mato. Kalau dicalik-calik bana. Lapatui pulau siri pulang ke gagangnya. Pinang lapatui pulang ke tampuknya. Nan cendur mato lapatui baru matanggo. La ukuran di jodohan jo putih bonsu manti. Ukuran di jodohan aja putih bonsu. Baik itu kata badaninyo. Mandanga kata rupo itu. Oh kata sampai sabantu itu. Menjawik badan larang nambahnya. Iyolah manti cadik pandai. Sarato mama tadi. Nana hadir di rumah gadang. Odang di manti elo-elo. Kok kami nang kama mandang. Kalau nyoinyo cinur mato kadinikan jo putih bonsu. Hondak suai tantang tampe nyo. Indak patui inyo bajodo. Ba itu kato orang nambahnya Tuhan. Oba itu kata orang namanya dangakan bana dimanti jadi pandai. Sabab mangko nak suaya kok sabab mangko tumanyo indak sejodoh mandanga kata co itu. Oh kalau nyoinyo cindur mato bajodo jo putih bonsu ndak patui inyo bajodo putih bonsu awak ko tahu. Oh anak pisang di bundok kandung. Oh kalau nambah dan tuma cindur mato anak si kambang bundok kandung. Oh ndak patui inyo bajodo ndak sesuai adat josara. Ndak talingka adat josara. Dari tangga liek ke ujung. Dari ujung liek ke tangga. Dari tangga liek ke samping. Dari tapi elok ke tangga. Ba itu kata badaninyo. Ndak talingka adat josara manti.
patui jodohnya putih bonsu bukan joinyo cindur mato nampatui jo anak bundo kandung joinyo adang tuangku mandanga kato rupo itu tamanung manti cadik pandai yo pulo kato namanya tamanung manganti olah mandangakan Otamanung manti menangan tadanga kato itu jadi bale nangkalo oh jadi bale nangkalo menanga kato itu jawaban mama banyak. Oh kalau nang kaelo dia wak nambah samo nan sabana nyonyo putih bonsu ndak kaba jodoh jo cindur mato iyo jo inyo adang tuangku jo itu inyo tu tunangan kan jo itu kato orang nan banyak mandanga kato mama mandanga kato menti banyak olah sanangnya hati bundo kanwang mansonyo jodoh badannya tuma putih bonsu iyo jo inyo adang tuangku pae iyo joinyo adang tuangku kini tangan tumanyo kini dipandang iyo masalah adang tuangku sarato jo poti bonsu inyo lah dipaci kato dirang banyak nyo paci kato dimanti nyo tahu mama dalam kampung orang jaori bijaksano antaronyo adang tuangku jo putih bonsu inyo tu sadang batu nangan tuan oh inyo tu sadang pak batu nangan inyo tu dalam batu nangan batu nang kain panukuang nak bako pulang kanak pisang anak mama balik kanuk bako Ba itu dalam perkiraan ba itu katonan banyak kini di dalam batu nangan tuan kini di dalam batu nangan antara adang tuangku je putih bonsu kato sampai nam banyak pulang babalik orang nambah samo sarato manti cadik pandai orang tahu di dalam kampung pulang ke rumah masing-masing pulang ke rumah masing-masing dek nam banyak lah balik pulang to japui inyo cindur mato dapet kabar pak si cindur mato mansonyo inyo putih bonsu iyo jo inyo adang tuangku lanyo agi kabar di nam banyak antaro seputih bonsu jo inyo adang tuangku jo itu inyo di jodohan kini di dalam batu nangan mbak itu kato larang nan labanya